Mantakasha. Mekenteke. Thixo wenzayo. Thixo wenzayo. Thixo wenzayo. Wenzephi phaya? Lo mntu ufike unangaphi inyanga, unenyanga eziyi-8, but isimo kasesitshintshile. Unangaphi? Una-2 years lowa, uThixo umtshintshile. Lowa una-5 years, into zakhe zilungile. Wena unangaphi? Na-38 years, akhona enye ikhoyo njani? Yagqitha kwilevel yojonga into ezenzekayo. Mna ndazana naye, undlela zaziwa. In fact, xa zakwenza ugqitha kum, ndimxele uba, "Thixo, yenza ngokwentando yakho." Hayi bazalwane, hayi bazalwane, ukuhamba naye kungenzeka into ayintsikelelo. Ukuhamba naye, uhlala naye, umve athethe usimakade, kodwa bona i-38 years uqawujonga iingxaki zakho azitsho ukuthi ukhona. It's a blessing. Where do you get the strength? Athi uDavide, "Ndazomeleza, ndazomeleza, ndazomeleza, ndazomeleza." Emthekeshikakata ikatokos. Ithatha abantu abahambe noThixo, ithatha abantu abenziweyo ukuthi into sezingenzeki, bathi bakwazi uma bathi, "Aphila lo Thixo, ulungile, ilibo lethu, uyondla lo Thixo." Is Jehovah Jireh. Ubuze ungadlephi, uthi noba ethule ndandingathi akwenzeki, unaluhamba naye, ungumthunzi wam, uyinqaba yama, uyintonga nomsimelelo wakhe. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord. Ndiyawuhlala, ndiyawuhlala, sawuhlala endlini kaBawo yonke imihla, yonke imihla. Yona indawo yami, yona indawo yami. Despite my situation, despite my condition, ndizawuhlala. Ndavuya bakuthi kum, "Masiyandlini kaBawo." Sihamba ngeenyawo, iimoto zingekho, kunetha. Ndavuya bakuthi kum, "Masiyandlini ka." Uthi iinyawo zam zifike zema kuwe, masango eJerusalem. Simi, I'm rooted. Bazalwane, in case you don't know, just in case, I'm here to stay. I'm rooted, unshakable, unstoppable, unshakable, unstoppable. I will not change the confession. Jesus is Lord. Jesus is Lord. He's the King of Kings. He's the Lord of Lords. He's the same yesterday, today. He is the heavyweight champion of the universe. Lonke ilizwe namazulu asemandleni akhe. Intonga yokusimelela, sakulapha sisonka semihla ngemihla, sakunqanwa ungamandla, amandla ambombozele ebomini. Sakudinga siyasimelela ngaye. Ikhadi lama asifikile, iintshaba yinqaba yama kandigulayo lekhethekheshuka anthekesima lekhethekhesiyalo liphakathokosuka yasimakade. Yini libo lethu, yini Thixo wethu, yini Menzi wethu. Yathwalana, yathwalana, uyabantwana bakhe njengampondo zenyathi. Uyasithwala uJehova, uyasiwela, uyasiweza, siyawela ngoba siwelanga batho kuThixo. Bapha Shadrach, bapha Meshach, bapha Abednego. Into esithi kumkani makwazeke, even if noba ngenzanga, noba ngasihlangulanga, wathi ulilibo lethu, uyintonga yethu. Uzofela iyaphila lento, ilungile lento. Kumkani, asinandaba neziko lakho, ungaliphinda-phinda. Noba uThixo akenzanga, sizuyitshintsha into akubani ungumenzi wento zonke. Makwazeke ma-House of Glory, noba ndingayigqiba ikhosi ye-calling yam, ndihambe ndincuchalaza, but this God is still God. Ungandibhuki ujonge ngento ezibonakalayo, ndazi beyond i-dimension yento eziphathekayo. Ndoyisakele bubukho bakhe, ndoyisiwe bubukho bakhe. Indincamisile i-conviction endinayo, noba sendifika ebhoksini yombane kungekho ziyunits, ndibheka ezifrijini yomile, kodwa ndiyamazi wayinethisa imana njengamvula entlango. Uyawuvula umlambo entlango, athi, "Jonga, ndenza ukwenza." Isaiah chapter 43, "I am doing a new thing. I will even make a way in the desert. I will cause rivers to spring forth from the wilderness." Ndiyakwazi uyenza loo nto, ndiyakwazi uyenza loo nto. Ndiyakwazi ujika amatye abe zizonka, ndiyakwazi ujika iwayi amanzi awajika wakwakho. Izwi lakhe ngoba wena ungu Thixo, alijiki izwi lakhe ngoba wena unguThixo. Akhe siwele emadolweni ethu. Lentekeshapakasana lophakantokos aliphakasano sepentekesiano halimakantokosano halantakasina helepekesia luyantakosiene. You Izwi lakhe yebo livusa abafile, izwi lakhe livusa abafile, izwi lakhe yebo livusa abafile. Amazwi akhe livusa Thank you, Jesus. Siyakhahlela sithi ethi thank you Jesus uwe Nkosi yamakhosi yamakhosi uyingcwele. Uphakeme. Oh. Emzindiso. Yenze. Thank you, Lord. Yes, Lord. Siyakhahlela.